Ǧahida, azul. Azul a Muḥend. Ad tt-id-nebdu ihi s Muḥemmed Ṭaher Fergani, i yemmuten iḍelli dagi di Fransa, i yettwassnen aṭas s ccna ladɣa lmaluf di tamaḍt n usamar n Lezzayer. D ababat n lmaluf i yeǧǧan wid akk i t-iḥemmlen, wid i t-id-irafqen acḥal iseggasen ayagi tura. I yewweḍ leɛfu Rebbi, i k-id-nenna iḍelli tameddit, dagi di sbiṭar di Lpari. Acu ad nini ɣef urgaz-agi, tawacult-is irkelli d inaẓuren, si jeddi-s yakan, u isem-is Ḥemmu Lfergani, i yeddren di tallit si 1884 alammi d 1972. Wayen ahat ilhan di twacult-agi, d taẓuri i yecrek wergaz, i tecrek tmeṭṭut. Ma nesmekta-d weltma-s tameqqrant Zhur, i yellan yiwet n tnaẓurt i yettwassnen aṭas di ṣṣenf-agi daɣen n lmaluf, nettat tedder deg useggas 1915 armi d 1982. Ihlek, yesɛedda-yas-is akken i qqaren, iḍelli yewweḍ leɛfu Rebbi, nefk ttwab akk i twacult-is, yakk wid iḥemmlen ṣṣenf-agi n lmaluf. Zemreɣ ad d-iniɣ ahat tajmilt-a s tuɣalin netta i twacult-agi i t-irṣan, i yefkan iẓuran i ccna-agi di tmurt n Lezzayer. U ttunefk-aɣ tegnit, nemlal-it dɣa deg wussan-ines ineggura di sbiṭar, ahat ttṣawar werǧin i t-nwala, t-nwali dagi ɣur-neɣ Berbère Télévision. Lawan mi nerza ɣur-s nesteqsa-t d acu ahat i yettmenni di ddqayeq-ines tineggura, yeɛni mani yella, mačči aṭas i yerna yewweḍ leɛfu Rebbi. Nenna-yas wid yettruḥun ad k-iẓer, wid irezzun ar ɣur-k, yenna-k leḥbab-iw. Ayen i t-yesferḥen aṭas, yenna-k d leḥbab-iw i yi-ḥemmlen aṭas, i d-iruḥen si Bgayet, beddemma i wakken ad t-ẓren di sbiṭar. Nenna-yas d acu i sen-tenniḍ mi ara ttruḥun akka ɣur-k, yenna-k ttmenniɣ kan ad d-awin agiṭar, neɣ ad d-awin lɛud, i wakken ad neɣleq tawwurt-agi, ad nettu lehlak u ad necnu. D tugniwin icebḥen s waṭas, ad ken-ɛerḍeɣ ad tent-id-twalim. Tajmilt i Muḥemmed Ṭaher Lfergani i ɣ-yeǧǧan iḍelli. عندي جماعة من بجاية، علمهم سي صدق البجاوي، الله يرحمه، جاوني هنا من بجاية، جاوني هنا مساكن. نستكثر خيرهم بزاف، j'étais très touché. نعم. هذاك وجاوني ما يخطيش الأحباب الفنانين. قاموا بيا جماعة هنايا، وديما الله يبارك، مصلي على النبي. وشعير كان عاد يجيبوا لي العود ويجيبوا القيطارة ونديروا فيها كان وصار. نقفلوا الباب برك ونلعب بيه. أقرأ لهم سلامي يا بلدي، وأحبابي فارقوني، عنهم بكت العيون، ما كانوا يعرفوني ونسوا مودتي، ما كانوا يعشروني وأنا أكره عشرتي. Nwala-d ihi tugniwin-agi tineggura, ayen yessewhamen, ayen yesḥissifen ahat aṭas i wigi yuḍnen, ttasen-d akk ɣer Fransa i wakken ad dawin. I Fransa i ttmettaten, mačči di Wid umi tettunefk tegnit ad ruḥen, akka inaẓuren-nneɣ llan wid twalaḍ iruḥen kan akka, di gar mrira iruḥen. Wid umi tettunefk tegnit ruḥen-d ar tmurt n Fransa ad dawin, d acu kan lmut, mi fat akken qqaren teččur-ak, ad truḥeḍ anda tebɣuḍ tiliḍ. Ad smektiɣ Muḥemmed Ṭaher Lfergani d yiwen i yewwin aṭas n warrazen di tmura n umaḍal irkelli, donc il a eu des prix internationaux. Yeldi-d tiwwura n uɣerbaz-ines, son école, l'orchestre-ines daɣen di 2008, anda d-ffɣen aṭas i inaẓuren. Am akken daɣen amulli-ines wis 80, ad smektiɣ ixdem-it di l'UNESCO, dagi di Lpari.